Yoˇhanˬ liꞈ, ka naˆ uiˍ 17. Tawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh k'oˆ ve, A pa-oˬ, awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Yaˇ hpu lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ tuˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Nawˬ lehˬ Yaˇ hpu htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ piˇ peuˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ tuˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ nawˬ yawˇ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Co tiꞈ ha tiꞈ teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ peu laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui shiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te peuˬ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ tawˆ la piˇ lawˬ peuˬ. A pa-oˬ, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ geh teˇ geh ngaˬ cawˬ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, chi beuꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la piˇ lawˬ-oꞈ. Miˬguiˬ yaˇ hui awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hpeuꞈ maw piˇ peuˬ. Yawˇ hui lehˬ, nawˬ ve chaw hpehꞈ leh, ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo nawˬ yawˇ hui htaꞈ aꞈ laˇ peuˬ. Peuˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui na yuˬ leh te k'ai peuˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ hk'a peꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ lo laˬ ve htaꞈ chi beuꞈ yawˇ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ peuˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui na yuˬ leh, ngaˬ nawˬ geh lo tawˆ la ve htaꞈ yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na shiˍ leh, nawˬ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve htaꞈ yawˇ hui yonˍ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui awˬ pon ngaˬ bon lawˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui awˬ pon ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ ve yoˬ. Nawˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htawˇ, ngaˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ maˇ k'awꞈ chehˇ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, nawˬ geh lo k'awꞈ la ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve A pa-oˬ, ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui htawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ-oˆ. Ngaˬ yawˇ hui geh chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ haꞈ shaˉ taˍ peuˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve pa taw, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yaˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ luˬ k'ai ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ nawˬ geh lo k'awꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ ve ha lehˬ tuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ, tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ taˉ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ peuˬ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e, yawˇ hui htawˇ chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ yawˇ hui htaꞈ canˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ yawˇ hui htaꞈ yuˬ tawˆ tuˬ ngaˬ lawˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui lehˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ngaˬ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e, yawˇ hui htawˇ chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ hui htaꞈ daꞈ la kehˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ htawˇ yawˇ hui htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo peu k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a daꞈ g'a kehˬ la tuˬ, yawˇ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to htaꞈ ngaˬ daꞈ lehˬ kehˬ lehˬ teh taˍ peuˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ bon lawˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ yonˍ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ, ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. A pa-oˬ, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ, miˬguiˬ yaˇ hui yonˍ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui htawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ piˇ peuˬ. Ngaˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na teˇ g'aˇ tiˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui htaꞈ htawˇ nawˬ haꞈ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. A pa-oˬ, miˬguiˬ chi maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve A pa-oˬ, miˬguiˬ yaˇ hui nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve htawˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ, chaw chi teˇ hpaˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ meh ngaˬ yawˇ hui htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ peuˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, k'awꞈ shiˍ piˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ.